מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף ל"ח עמוד א'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן די ערשטע שורה, ניקנור נעשו ניסים לדלתותיו. ניקנור האט געהאט מורא'דיגע ניסים צו זיינע טירן. איז לאמיר זיך דערמאנען וואס איז געווען דא. ניקנור איז געווען דער וואס האט געמאכט די גרויסע טירן צום עזרה. מען קומט ארויף די פופצן טרעפן פון עזרת נשים, מען גייט אריין צו די עזרה, האט ניקנור דארט געלייגט שיינע גרויסע טירן. זאגט די גמרא, תנו רבנן, מה ניסים נעשו לדלתותיו? וועלכע ניסים זענען געשען צו זיינע טירן? אמרו, כשהלך ניקנור להביא דלתות מאלכסנדריא של מצרים. ניקנור האט באשטעלט שיינע גרויסע טירן פון אלכסנדריא של מצרים. דארטן איז געווען א פלאץ וואס אסאך craftsmen האבן געוואוינט, ער האט דאך געוואלט האבן די בעסטע די שענסטע פארן בית המקדש, האט ער באשטעלט פון אלכסנדריא שבמצרים די טירן פאר די עזרה. איז בחזירתו, ער גייט דארטן און ער ברענגט זיי צוריק קיין ירושלים, עמד עליו נחשול שבים לטובעו, האט דער אייבערשטער געוואלט אים געבן א נסיון, און האט אנגעהויבן צו מאכן א שטורם אויפן וואסער, און די וואסער הייבט אן צו מאכן א מצב דארטן, און די גאנצע שיף האלט ביים אונטערגיין. איז נטלו אחת מהן, האבן זיי גענומען איינע פון די טירן, והטילוה לים, האבן עס אריינגעווארפן אין וואסער, מ'האט געוואלט ראטעווען די מצב, מאכן דעם שיף אביסל לייכטער, האט מען מחליט געווען ווייסטו וואס, איין טיר לאמיר נעמען, לאמיר עס אריינווארפן אין וואסער. ועדיין לא נח הים מזעפו, עס האט גארנישט געהאלפן, פארקערט, די וואסער איז געווארן ווילד דארטן, און די שיף איז געווען אין א מצב קען ווערן דערטראנקען, מען האט נישט געוואוסט וואס צו טון. ביקשו להטיל את חברתה. איז די חברה אויפן שיף האבן מחליט געווען, לאמיר נעמען די צווייטע טיר, לאמיר דאס אויך אריינווארפן אין וואסער. שווערע גרויסע טירן, ס'מאכט נאר די גאנצע שיף אסאך שווערער, לאמיר אריינווארפן די צווייטע טיר אין וואסער אריין אויכעט. עמד הוא האט ער זיך אויפגעשטעלט, וכרכו, האט ארומגענומען די טיר, און האט געזאגט ניין, עד כאן. אמר להם האט ער געזאגט צו זיי, הטילוני עמה, אז דו ווילסט אריינווארפן דעם טיר, מיך העסטו מוזן מיט אריינווארפן מיטן טיר. איינס, וואס זאל איך טון, דאס האב איך שוין פארלוירן. א צווייטע טיר, דאס אויך גייען פארלוירן, עד כאן. ווילסט עס אריינווארפן, מיך דארפסטו מיטווארפן אריין אין וואסער. מיד נח הים מזעפו. גלייך האט זיך די וואסער בארואיגט. דאס הייסט מען האט אים דא געשיקט א נסיון מן השמים, מען האט געוואלט זען, עט ער זיך מוסר נפש זיין פאר די מצוה? עט ער זיך איבערגעבן בלב שלם פאר די מצוה? אדער ניין, ווילאנג ס'איז אים באקוועם, דעמאלס פארשטייט זיך, געלט האט ער געהאט גענוג זעט זיך אויס, האט ער געגעבן די טיר, אבער די מסירות נפש פאר די מצוה דאס האט ער נישט. דעם וואס מען האט געזען זיין מסירות נפש, וואס ער זאגט ער איז מסכים, נעם מיך ווארף מיך אריין אין וואסער מיטן טיר, מיד נח הים מזעפו. אבער והיה מצטער על חברתו. ער באקלאגט אויפן צווייטן טיר. וואלט איך געווען שטארק ביי די ערשטע טיר אויכעט, וואלט איך געזאגט ניין, ווארף מיך מיטן טיר איך לאז נישט אריין ווארפן א טיר, וואלט איך געהאט ביידע טירן, יעצט האב איך נאר איינס. אבער כיוון שהגיע לנמלה של עכו, איז אנגעקומען צום פארט פון עכו, היתה מבצבצת ויוצאה מתחת דופן הספינה. אויף איינמאל זעט ער, פון די זייט פון אונטער די שיף קומט ארויס די אנדערע טיר, די טיר וואס מען האט אריינגעווארפן איז דארטן. ויש אומרים, בריאה שבים בלעה, איז נישט פשט אז ס'האט נאר מיטגעשווימען, נאר א בריאה אינעם וואסער האט עס אויפגעכאפט, האט עס איינגעשלינגען, והקיאתה ליבשה, און מ'איז אנגעקומען צו עכו, האט עס צוריק ארויסגעשפיגן צום ליבשה. ועליה אמר שלמה, אויף דעם האט שלמה המלך געזאגט, קורות בתינו ארזים, רהיטנו אונזערע טירן ברותים, אל תקרא ברותים, ליין נישט די ווארט ברותים, אלא בריאת ים, ברותים איז א ווארט פון צוויי ווערטער, בריאת ים, דער אייבערשטער האט געמאכט א שפעציעלע בריאה אינעם ים, וואס זי זאל אויפכאפן די טיר, און שפעטער עס ברענגען צו עכו. אדער ווי די ערשטע פשט, מיינט עס ברית ים, דער אייבערשטער האט געמאכט א ברית, א בונד מיטן וואסער, און ער האט געזאגט די טיר, דאס מאכט זיכער אז ס'גייט אנקומען צו די שטאט עכו. לפיכך כל השערים שהיו במקדש נשתנו להיות של זהב, אין צייטן פון די צווייטע בית המקדש, מען האט געהאט מער געלט, מען איז געווארן רייכער, האט מען געטוישט די אלע טירן צו גאלדענע טירן, אחוץ די טיר דאס האט מען נישט געטוישט, חוץ משער ניקנור, מפני שנעשו בו ניסים, ווייל צו דעם זענען דאך געשען די גרויסע ניסים, איז זכר לנס האט מען נישט געוואלט טוישן די טירן. ויש אומרים אנדערע זאגן, מפני שנחושת מוצהבת היתה, ס'איז געווען אזא געלע נחושת, מילא ס'איז געווען גאר א שיינע טיר, האט נישט אויסגעפעלט מ'זאל עס גיין טוישן צו גאלד. רבי אליעזר בן יעקב אומר, נחושת כלניסה היתה, א מורא'דיגע refined נחושת איז געווען, והיתה מאירה כשל זהב, ס'האט ממילא אויסגעזען ווי גאלד. ס'איז געווען אזא שיינע, אזא refined נחושת, האט עס אויסגעזען ווי גאלד, האט נישט אויסגעפעלט, זאל איך יעצט גיין טוישן צו עכטיגע גאלד, אז ס'זעט אויס ווי גאלד? פארדעם יענע טיר דאס האט מען געלאזט, און מ'האט עס נישט איבערגעטוישט ווען מ'האט געטוישט די אנדערע טירן פונעם בית המקדש. זאגט די הייליגע משנה, ואלו לגנאי. אונז האבן פריער דערמאנט אזעלכע וואס זענען געווענליך שוואך. זיי האבן געטוישט דעם כיור, די לאמפ, די טבלה, די אלע זאכן וואס איז געשטאנען אין די פריערדיגע משנה, ואלו לגנאי, און יעצט קומען אזעלכע וואס זענען געווען לגנאי. של בית גרמו, לא רצו ללמד על מעשה לחם הפנים, די שטוב פון בית גרמו זיי האבן נישט געוואלט אויסלערנען ווי אזוי מען מאכט די לחם הפנים, של בית אבטינס לא רצו ללמד על מעשה הקטורת, זיי האבן נישט געוואלט אויסלערנען ווי אזוי מען מאכט דעם קטורת, הורגס בן לוי היה יודע פרק בשיר, ער האט געוואוסט עפעס א וועג וואס מען קען זייער שיין זינגען, ולא רצה ללמד, האט נישט געוואלט אויסלערנען פאר אנדערע דאס, בן קמצא לא רצה ללמד על מעשה הכתב, ווי די גמרא גייט שפעטער זאגן, קען שרייבן פיר זאכן אויף איינמאל, פיר אותיות אויף איינמאל, אויך שרייבן דעם גאנצן שם הוויה אויף איינמאל, האט נישט געוואלט אויסלערנען אנדערע. איז על הראשונים נאמר זכר צדיק לברכה, אויפן פריערדיגע משנה, אויף זיי זאגט מען זכר צדיק לברכה, פארקערט לאמיר זיי דערמאנען אלס שבח, לאמיר זיי דערמאנען אלס ברכה, ועל אלו נאמר ושם רשעים ירקב. תנו רבנן, בית גרמו היו בקיאים במעשה לחם הפנים. די בית גרמו, זיי זענען געווען די עקספערטס אויפן לחם הפנים, וויאזוי מען דארף עס באקן, די שעיפ, וויאזוי עס וועט זיך לאנג האלטן, זיי האבן פארשטאנען פונקטליך וויאזוי מען דארף עס מאכן, אבער לא רצו ללמד, זיי האבן נישט געוואלט אויסלערנען פאר אנדערע וויאזוי מען מאכט עס. שלחו חכמים, והביאו אומנין מאלכסנדריה של מצרים, חכמים האבן למעשה יא געוואלט וויסן ווי אזוי מען מאכט עס, וואס איז די סוד, וואס ווי ווען, האבן זיי געשיקט אומנין צו ברענגען אומנין מאלכסנדריה של מצרים. והיו יודעים לאפות כמותן, און זיי האבן טאקע געוואוסט ווי אזוי באק איך עס, דאס הייסט די גאנצע די חכמה, דאס האבן זיי אלץ געקענט מאכן, אבער איין זאך נישט, ולא היו יודעים לרדות כמותן, עס צוריק אראפנעמען פונעם אויוון, דאס האבן זיי נישט געקענט מאכן, מאכן דעם טייג, מאכן דעם shape, דאס האבן זיי אלץ געקענט, אבער שפעטער וויאזוי מען נעמט עס אראפ פונעם אויוון דאס האבן זיי נישט געקענט. שהללו מסיקין מבחוץ ואופין מבחוץ. די חכמים פון אלכסנדריה של מצרים, זיי האבן געהאט א פראבלעם. היות די לחם הפנים האט אזא אינטערעסאנטע shape, אז דו גייסט באקן אינעווייניג אינעם אויוון, איז די גאנצע זאך צעפאלן, די shape האט זיך נישט געהאלטן. וואס האבן זיי געטון? האבן זיי גענומען דעם ברויט און זיי האבן עס געבאקן פון דערויסן פון די אויוון, עס איז נישט אזוי הייס דארטן, עס איז געווען לייכטער צו קאנטראלירן, האבן זיי עס געבאקן פון דערויסן. אבער והללו, מה שאין כן די בית גרמו, זיי ווען זיי האבן עס געבאקן, מסיקין מבפנים, ואופין מבפנים. באמת די ריכטיגע וועג איז צו מאכן אלעס אינעווייניג, מען מאכט עס אינעווייניג אינעם אויוון, מען טוישט די shape, ס'איז א גאנצע חכמה וויאזוי מען טוט עס. איז די ריכטיגע וועג עס צו מאכן פון אינעווייניג, אבער די חכמים פון אלכסנדריה של מצרים, צו מאכן די ריכטיגע וועג פון אינעווייניג דאס האבן זיי נישט געקענט טון. איז וועגן דעם וואס איז געשען איז, הללו פיתן מתעפשת. די מצרישע ברויט האט זיך נישט געהאלטן, די צו די טייג איז נישט געווען אדורכגעבאקן אינגאנצן, הייסט עפעס האט דא געפעלט, די זאך איז נישט געווען אזוי ווי עס דארף צו זיין. והללו אין פיתן מתעפשת. פון די פון בית גרמו ווי זיי האבן געמאכט דעם ברויט, דאס איז געווען ריכטיג אדורכגעבאקן, עס איז געווען גוט. נישט דווקא על פי נס, ווייל אוודאי ס'איז געווען א נס ס'איז געבליבן ווארעם, אבער די בכלל די גאנצע ברויט זאל זיין געלונגען, ביי זיי איז עס געלונגען, און ביי די חכמים פון מצרים, ס'האט נישט געקלאפט, די גאנצע זאך איז נישט איז קאליע געווארן. כששמעו חכמים בדבר, ווען חכמים האבן געזען אז מ'געט זיך נישט קיין עצה, למעשה מוז מען זיי האבן, אמרו, האבן זיי געזאגט צו דער משפחה קוקטס אהער, כל מה שברא הקדוש ברוך הוא לכבודו ברא, שנאמר כל הנקרא בשמי ולכבודי בראתיו, מיט וועלכע רעכט גייסטו דא צוריקהאלטן די information? ס'איז נישט דיינס, יעדע זאך וואס דער אייבערשטער טוט, די חכמה וואס דו האסט, די טאלענט וואס דו האסט, איז פשוט לכבוד פארן באשעפער, מיט וואס האלסטו עס? מיט וואס? וויאזוי קענסטו פשוט זאגן ניין, מיר זענען נישט גרייט צו אויסצולערנען פאר אנדערע מענטשן? אבער וחזרו בית גרמו למקומן, זענען צוריק אהיים געגאנגען, זענען נישט געווען אינטערעסירט. שלחו להם חכמים, ולא באו, חכמים האבן זיי גערופן, און מען געט זיך נישט קיין עצה מיט זיי. און זיי האלטן זיך ביי זייערס, מיר גייען עס נישט אויסלערנען, ווילסט נעמען א צווייטער זאל עס גיין באקן, געזונטהייט, מיר זענען דרויסן פון שפיל, לאז אונז אפ, דו געב דיך אליינס אן עצה. כפלו להן שכרן, מען האט זיי געצאלט דאפעלט, ובאו דעמאלטס זענען זיי געקומען. בכל יום היו נוטלים שנים עשר מנה, ביז אהער יעדעס מאל ווען זיי האבן געמאכט די לחם הפנים האבן זיי פארלאנגט שנים עשר מנה, והיום עשרים וארבע, און יעצט פון יעצט און ווייטער האבן זיי געדארפט פארדאפלן. רבי יהודה אומר בכל יום עשרים וארבע, והיום עשרים ושמונה. דאס הייסט, זיי האבן בעצם, עס איז געקומען צום געלט, מען האט זיי געצאלט גענוג, האבן זיי געזאגט ווייסט וואס מיר קומען צוריק, מיר גייען מאכן דעם ארבעט, okay מיט דאפלט געלט, דו ווילסט אונז האבן, דאס איז אונזערע נייע פרייז. אמרו להם חכמים, האבן חכמים געזאגט צו זיי, מה ראיתם שלא ללמד? איך פארשטיי נישט, וואס וואס איז א סיבה פארוואס ווילסטו נישט גיין אויסלערנען פאר קיין צווייטן? איך פארשטיי עס איז א חכמה, איך פארשטיי עס איז א מורא'דיגע זאך, אבער מיט וואס האלטסטו צוריק די information, וואס איז דיין סיבה בכלל? אמרו להם, האבן זיי געזאגט, יודעין היו של בית אבא. מיר ווייסן א מסורה פון אונזערע זיידעס פון אונזערע טאטעס, שבית זה עתיד ליחרב, ס'וועט קומען א טאג, ס'וועט זיין א חורבן. שמא ילמד אדם שאינו מהוגן, אונז האבן מורא מיר גייען דא אויסלערנען די לחם הפנים, די חכמה, עט עס איינער קומען, עס וועט נישט זיין קיין בית המקדש, עט ער עס לערנען פאר זיך, וילך ויעבוד עבודת כוכבים בכך, און ער עט עס נוצן די חכמה די טאלאנט און צו גיין דינען עבודה זרה. חס ושלום זאל אריינפאלן די עבודה פון לחם הפנים זאל אנקומען צו עבודה זרה, פאר דעם ווילן מיר נישט, דאס איז אונזערע סיבה, קיינער זאל נישט וויסן ווי אזוי מען מאכט עס, ווילסט אונז האבן, דאס איז אונזערע פרייז, ווילסט מען זאל גיין לערנען פאר א צווייטן, נא, דאס זענען מיר נישט מסכים. חכמים האבן למעשה פארשטאנען אז ניין, זיי מיינען עס נישט ערליך, די גאנצע זאך איז די כבוד, די גאנצע זאך איז די געלט, און פאר דעם האבן זיי געזאגט ניין, אזעלכע מענטשן, דאס איז לגנאי, נישט דאס איז די ריכטיגע זאך, זיי מיינען עס נישט ערנסט, זיי מיינען עס נישט אמת'דיג. ס'דא אנדערע וואס זאגן פארקערט, ס'דא אנדערע וואס זאגן ניין, חכמים נאכדעם זיי האבן באקומען דעם סיבה האבן זיי פארשטאנען אה, עפעס איז יא דא עפעס א עפעס א אמת אין זיך. אבער זאגט די גמרא על כל פנים, ועל דבר זה מזכירין אותן לשבח. איין קרעדיט עפעס קומט זיך זיי יא, אז מעולם לא נמצא פת נקיה ביד בניהם. עס גיין קוקן ביי זייער קינדער, האבן זיי קיינמאל נישט געהאט געגעסן פת נקיה, פארוואס? שלא יאמרו ממעשה לחם הפנים זה ניזונין, קיינער זאל נישט רעדן אויף זיי, אה דו האסט דא געשמאקע פרישע ברויט, פון וואו קומט עס? מסתם פון לחם הפנים, האסט געהאט לעפט אווערס נעמסטו דיך פון דארטן. לקיים מה שנאמר והייתם נקיים מה' מישראל. כדי צו מקיים זיין והייתם נקיים מה' מישראל האבן זיי אכטונג געגעבן קיינער אין די משפחה זאל נישט עסן קיין פת נקיה, מ'זאל זיך חס ושלום נישט חושד זיין אז איינער האט דא גענומען פון די לחם הפנים. דערציילט די גמרא ווייטער, של בית אבטינס לא רצו ללמד על מעשה קטורת, די בית אבטינס, זיי האבן נישט געוואלט אויסלערנען פאר אנדערע וויאזוי מען מאכט דעם קטורת. תנו רבנן, בית אבטינס היו בקיאים במעשה קטורת, זיי זענען געווען די בקיאים אין מעשה קטורת, פונקטליך וואס איך דארף האבן, ווי פיל, ווי אזוי איך צומאל עס, ווי אזוי איך צומיש עס, די גאנצע חכמה ארום דעם קטורת, ולא רצו ללמד, זיי האבן עס נישט געוואלט אויסלערנען פאר אנדערע. שלחו חכמים והביאו אומנים מאלכסנדריא של מצרים. ווייטער, חכמים געזאגט ווייסט וואס, ווילסט נישט, נאו פראבלעם, מ'וועט גיין צו אלכסנדריא של מצרים, מ'וועט טרעפן דארטן גרויסע חכמים, גרויסע קראפטסמען, מ'וועט זיי אריינברענגען זיי זאלן אונז אויסלערנען. זאגט די גמרא והיו יודעים לפטם כמותם, זיי האבן טאקע געוואוסט וויאזוי מ'מישט עס אויס, וואס ווי ווען דאס האבן זיי אלעס געוואוסט, אבער איין זאך האבן זיי נישט געקענט, ולא היו יודעים להעלות עשן כמותן. אז שפעטער ווען ס'וועט ארויפגיין די רויך, די וואלקן וועט ארויפגיין מיטן שמעק, דאס האט נישט געקענט מאכן אזוי שיין ווי זיי האבן געקענט מאכן. פארוואס? ווייל של הללו, די בית אבטינס ווען זיי האבן געמאכט דעם קטורת, מתמר ועולה כמקל, איז ארויפגעגאנגען די רויך, איז ארויפגעגאנגען שיין גלייך ארויף ווי א שטעקן איז ארויפגעגאנגען, מה שאין כן של הללו, די חכמים, די קראפטסמען פון אלכסנדריא של מצרים, מפציע לכאן ולכאן. ס'איז געווארן ס'איז צעפאלן די רויך, ס'איז נישט ארויפגעגאנגען שיין מיט א גרויסע א שיינע וואלקן, ס'האט זיך צעפאלן, ס'האט זיך צעבלאזן. איז ווייטער ס'נישט געווען די זעלבע זאך וואס איז געווען ביז אהער. וכששמעו חכמים בדבר, אמרו האבן זיי געשיקט א מעסעדזש צו זיי, און זאגט קוק, אונז האבן נישט די ריכטיגע מענטשן, אונז האבן נישט איינער וואס זאל אונז אויסלערנען, זאלסט וויסן דו דארפסט עס טון, ווייל כל מה שברא הקדוש ברוך הוא לכבודו ברא, שנאמר, כל פעל השם למענו. אבער וחזרו בית אבטינס למקומן, זיי האבן געזאגט מיר זענען נישט אינטערעסירט, מיר גייען אהיים, ווילסט עס נישט האבן, פיין, מיר גייען אהיים, לאז אונז ארויס פון שפיל, גיי דיך אליינס אן עצה. שלחו להם חכמים, ולא באו, חכמים האבן זיי גערופן, ווייטער זיי קומען נישט, כפלו להם שכרם, מ'האט זיי אפערירט א דאבל פעי טשעק, און דעמאלס ובאו דעמאלס זענען זיי שוין געקומען, בכל יום היו נוטלים שנים עשר מנה, נארמאל האבן זיי גענומען 12 מנה, והיום 24, רבי יהודה אומר, בכל יום 24, נארמאל האבן זיי גענומען 24, והיום 48, און יעצט האבן זיי גענומען 48. אמרו להם חכמים, מה ראיתם שלא ללמד? וואס איז ענקער עקסקיוז? וואס איז דיין סיבה וואס דו ווילסט נישט גיין אויסלערנען פאר אנדערע? אמרו האבן זיי געזאגט, יודעין היו של בית אבא, מיר ווייסן מיר האבן א מסורה, שבית זה עתיד ליחרב, וועט קומען א צייט ס'וועט זיין א חורבן בית המקדש. אמרו, אונז האבן מורא געהאט שמא ילמד אדם שאינו מהוגן, אפשר וועט קומען עפעס איינער, מען וועט אויסלערנען פארן ציבור וויאזוי מען מאכט דעם קטורת, וועט זיין עפעס א מענטש דא וואס ער טויגט נישט, וילך ויעבוד עבודת כוכבים בכך, און מיט דעם נייע סקיל, מיט דעם וואס ער קען דא, גייט ער דינען עבודה זרה. ועל דבר זה מזכירין, אה, איז פאר דעם האבן זיי געזאגט, גיין אויסלערנען פאר א צווייטן, דאס ווילן מיר נישט. מיר קומען צוריק, אונז וועלן עס מאכן, עס אונז דאפלט צאלן, אבער גיין אויסלערנען פאר א צווייטן, דאס ווילן מיר נישט טון. איז ווייטער. די שאלה איז דאס א תירוץ וואס חכמים האבן אנגענומען, אדער ניין דאס איז פשוט געווען א excuse וואס זיי האבן געגעבן. ס'דא אזעלכע וואס זאגן יא, חכמים זאגן ניין. די גאנצע סיבה דו ווילסט איז דיין כבוד, דו ווילסט דיין געלט, דו ביסט נישט אינטערעסירט בעצם אויפצוטון, און פאר דעם וועסטו נישט אויסלערנען. יא אבער דו זאגסט מיר דא מיטן חורבן, דאס איז אלעס שיינע תירוצים אבער נישט דאס די אמת. אנדערע זאגן ניין, חכמים פארשטאנען דאס האבן זיי טאקע אנגענומען און זאגן okay, איך הער דיין סברה. דאס הייסט ביסט נישט אינגאנצן אפגעפרעגט. ווייל דא וזה מזכירין אותן לשבח, אבער איין זאך דאס קומט זיך זיי יא credit, מעולם לא יצאת כלה מבושמת בבתיהן, מען האט קיינמאל נישט געזען א כלה וואס גייט ארויס פון זייער שטוב און זי גוט פיל מיט perfume זי שמעקט גוט. ווייטער, ווי די גמרא וועט יעצט מסביר זיין, און נאך מער, וכשנושאין אשה ממקום אחר, וואס זיי האבן גענומען א פרוי פון א צווייטן פלאץ, מתנין עמה געמאכט א תנאי מיט זי שלא תתבשם, זי זאל נישט לייגן קיין בשמים. שלא יאמרו ממעשה הקטורת מבשמתן, קיינער זאל נישט דא קומען זאגן, אה, די perfume, די גוטע שמעק, דאס קומט פון די קטורת, זיי האבן זיך גענומען דארטן אביסל און זיך אליינס געהאלפן. לקיים מה שנאמר, והייתם נקיים מה' מישראל, כדי ווייטער צו מקיים זיין, והייתם נקיים, איך דארף טון מיינס, קיינער זאל מיר נישט חושד זיין. אפילו כלפי שמיא ווייסט מען קלאר, פון מיין זייט דארף איך מאכן זיכער אז מיך איז מען גארנישט חושד. און אויף דעם האבן זיך חכמים געזאגט, דאס קומט זיך אים credit, אז דו גייסט נישט טון אזא זאך, כדי והייתם נקיים, אויף דעם באקומסטו א שבח. תניא אמר רבי ישמעאל, זאגט די גמרא אז רבי ישמעאל האט דערציילט אז פעם אחת הייתי מהלך בדרך, אמאל געגאנגען אונטערוועגנס, ומצאתי אחד מבני בניהם, און איך האב דא געטראפן א אייניקל פון די וואס זייער זיידעס האבן נישט געוואלט ארויסגעבן די סודות, אמרתי לו האב איך אים געזאגט, אבותיך ביקשו להרבות כבודן, דו ווייסט, דיינע זיידעס, זיי האבן זיך געוואלט גרויס מאכן, זיי האבן געוואלט מרבה זיין זייער כבוד, מער געלט, זיי האבן נישט געוואלט ארויסגעבן די סוד, אפילו מען האט שוין געברענגט חברה פון אנדערע פלעצער, פון אלכסנדריה שבמצרים, זיי זענען געבליבן stubborn, אונז ווילן מיר נישט ארויסגעבן דעם סוד, ס'איז נאר פאר אונז. זאגט ער, יא, דיינע זיידעס, זיי האבן זיך געוואלט גרויס מאכן, ורצו למעט כבוד המקום, און די כבוד המקום, דאס איז נישט געווען אזוי וויכטיג ביי זיי, זיי האבן געוואלט פארקערט, יא, יא, זאל זיין אביסל בושות פון בית המקדש, זאלן זיי זיך מוטשענען, וואס גייט מיך אן, ווילאנג מיר באקומען אונזערע כבוד. אבער זאגט ער אים, עכשיו, יעצט, קוק, כבוד מקום במקומו, ומיעט כבודם. דער אייבערשטער'ס כבוד, דאס איז אויפן פלאץ. טאקע אונז האבן נישט די בית המקדש דא ביי אונז, אבער אויף יענע וועלט אוודאי דא א בית המקדש, מען ברענגט קרבנות, אדער ווי אנדערע זענען מסביר, אין הכי נמי אונז האבן נישט די קרבנות אליינס, אבער אונז קען מען לערנען פון קרבנות, מען קען דאווענען, מיר קענען ליגן אין דעם, דאס איז א חלק און א וועג וואס אונז ברענגען מיר היינט די קרבנות. ער זאגט אז די אייבערשטער'ס כבוד דאס איז intact, אבער מיעט כבודם, דיינע זיידעס, מיט זיי, וואס איז מיט זיי היינט? ווי איז זייערע כבוד היינט? נערגעץ נישט. זעסטו די אייבערשטער'ס כבוד דאס איז געבליבן אויפן פלאץ אזוי ווי עס דארף צו זיין. אמר רבי עקיבא, זאגט רבי עקיבא, פעם אחת סח לי רבי ישמעאל בן לוגא. רבי ישמעאל בן לוגא האט מיר אמאל אן אינטערעסאנטע זאך דערציילט. ער זאגט אזוי, פעם אחת יצאתי אני ואחד מבני בניהם לשדה ללקט עשבים. רבי ישמעאל האט דערציילט, אז ער איז געגאנגען מיט איינעם פון די בית אבטינס, איז ער געגאנגען ארויס אויפן פעלד, אביסל צוזאמנעמען עשבים, קרויטער אויפלייגן, זוכן זאכן דארטן. ללקט עשבים. וראיתי און איך האב געזען שבכה ושחק. ער האט אנגעהויבן צו וויינען, און שפעטער האט ער אנגעהויבן צו לאכן. איז אמרתי לו, מפני מה בכית? וואס האסטו דא געוויינט? וואס איז געווען די טרויעריגע זאך דא? אויף איינמאל אונז זעמיר דא ללקט עשבים, און דו הייבסט אן צו וויינען, וואס איז די מעשה? אמר לי האט ער מיר געזאגט, כבוד אבותי נזכרתי. וואס זאל איך דיר זאגן? איך האב מיר דערמאנט די כבוד פון מיינע זיידעס, זיי זענען דאך געווען די וואס זענען געווען אין טשארדזש פון די קטורת, זיי האבן אלעס געמאכט, זיי האבן געוואוסט פונקטליך ווי אזוי עס צו מאכן, זייער כבוד איז געווען מורא'דיג גרויס דעמאלטס. און דאס האט מיר דערמאנט, דאס ברענגט מיר צו טרערן, האב איך אנגעהויבן צו וויינען. פרעגט אים okay, ומפני מה שחקת, פארוואס האסטו אנגעהויבן צו לאכן, וואס איז געווען אזוי אינטערעסאנט דא, וואס איז געווען אזוי funny? אמר לי האט ער מיר געזאגט, שעתיד הקדוש ברוך הוא להחזירה לנו, איך בין מובטח, איך האב אמונה שלימה, ס'וועט קומען די גאולה השלימה, מיר וועלן צוריק גיין אויף דעם פאוסט, אונז גייען מיר דאס גיין טון. פרעגט אים okay, איך הער, איך פארשטיי ווי דו האסט געוויינט, איך פארשטיי ווי דו האסט אנגעהויבן צו לאכן, דאס פארשטיי איך זייער גוט. אבער זאג מיר, מפני מה נזכרת? אונז זעמיר דא אויפן פעלד צוזאמען, אונז פרובירן דא איינקלויבן אביסל עשבים, וואס האט דיך יעצט געמאכט צו דערמאנען פונעם קטורת? אמר לי האט ער מיר געזאגט מעלה עשן כנגדי, איך האב געזען די plant וואס הייסט מעלה עשן, וואס דאס האט גורם געווען אז די רויך וואס גייט ארויף פונעם קטורת זאל שיין גלייך ארויפגיין, איז איך האב עס דא געזען, און האב איך מיר דערמאנט, אה קוק, די קטורת. האט אים געבעטן הראהו לי ווייז מיך עס. אמר לי האט ער מיר געזאגט, ניין, שבועה היא בידינו שאין מראין אותה לכל אדם. אונז האבן א קבלה צווישן זיך, אונז האבן א שבועה צווישן זיך, אז מען ווייזט עס נישט סתם אזוי פאר מענטשן. אונז האבן אייביג מורא געהאט מענטשן עס נוצן פאר זיך אליינס, און מ'וועט סתם דאס גיין נוצן פאר עבודה זרות, איז פאר דעם, אונז האבן א שבועה צווישן זיך, מען געבט נישט ארויס דעם סוד פונעם קטורת, און פאר דעם קען איך דיר נישט ווייזן וועלכע plant פון וואס איך רעד. אמר רבי יוחנן בן נורי, פעם אחת מצאתי זקן אחד, ומגילת סממנים בידו, און דער זקן אחד גייט מיט א מגילת סממנים, א מגילה פון spices אין זיין האנט. אמרתי לו האב איך אים געזאגט, מאין אתה? רבי איד, פון וואנעט זענט איר? אמר לי מבית אבטינס אני, האט אים געזאגט, איך בין פון משפחת אבטינס. ומה בידך? וואס האסטו דא אין דיין האנט? אמר לי מגילת סממנים. דא האב איך די מגילת סממנים פונקטליך וועלכע spices מען דארף האבן פארן קטורת, איך בין דאך פון די משפחה, איז איך האב דא די גאנצע מגילה פונקטליך באשריבן וואס מען דארף אריינלייגן, וויפיל מען דארף אריינלייגן, ווי אזוי ס'זעט אויס, די גאנצע זאך אלעס ארום דעם קטורת. האב איך אים געבעטן הראה לי, ווייז מיך עס. אמר לי האט ער מיר געזאגט, כל זמן שבית אבא היו קיימין, לא היו מוסרין אותו לכל אדם. ווי לאנג אין מיין טאטע'ס שטוב זענען געווען אלעס ערליכע אידן, ס'איז נאך באשטאנען, איז עס געגאנגען די ליסט פון איין קינד צום צווייטן, מ'האט עס געהאלטן אין משפחה, מ'האט עס נישט געקענט ארויסגעבן, מ'האט נישט געוואלט ארויסגעבן, מ'האט מורא געהאט מענטשן וועלן עס נוצן פאר פאלשע זאכן. ועכשיו הרי היא לך, יעצט וואס איך האב נישט איינער אין מיין משפחה וואס איך ווייס איך קען עס ווייטער געבן, איך האב נישט איינער וואס איך קען גלייבן און איך בין זיכער אז ס'וועט נישט אנקומען צו פאלשע הענט, הרי היא לך, דא האסטו עס, והזהר בה, אבער געב אכטונג דערמיט. איז ווייזט אויס אז זיי האבן בעצם טאקע ערנסט געמיינט דעם סיבה ווען זיי האבן געזאגט אונז ווילן מיר נישט ארויסגעבן די סוד פון די קטורת, דאס איז נישט דווקא געווען פאר געלט, דאס איז נישט דווקא געווען פאר כבוד, נאר ווי די גמרא יעצט פארשטייט טאקע אז ביסט גערעכט, זיי האבן עס טאקע ערנסט געמיינט, זיי האבן מורא געהאט אז מענטשן נוצן די גאנצע ליסט פאר פאלשע סיבות און ס'וועט אנקומען צו פאלשע הענט. פאר דעם האב איך געזאגט ניין, ביז יעצט וואס איך האב געהאט ווער מיר איבערצוגעבן, איך האב עס איבערגעגעבן פון טאטע צו קינד, אבער יעצט וואס ס'קומט צו אזא מצב, האט מען געזאגט ווייסטו וואס, דו האסט עס, נאר הזהר בה געב אכטונג דערמיט. וכשבאתי וסחתי לפני רבי עקיבא, מען קומט פאר רבי עקיבא און איך האב דערציילט דאס, אמר לי האט ער מיר געזאגט, מעתה, פון יעצט און ווייטער, אסור לספר בגנותן של אלו, מען מעג מער נישט דערציילן בגנותן של אלו, דאס הייסט די סיבה וואס זיי האבן אייביג געגעבן און געזאגט יא אונז האבן מורא, איז טאקע אמת, זיי מיינען עס ערנסט, זיי ווילן נישט ארויסגעבן דעם סוד ווייל זיי מורא ס'וועט אנקומען צו פאלשע הענט, הא ראיה זעסט דאך אפילו יעצט ווען ס'נישטא קיין בית המקדש, זיי האבן אלץ אכטונג געגעבן ס'זאל נישט אנקומען צו נערגעץ נישט, נאר יעצט וואס זיי ווייסן ס'נישטא קיין איינער וואס קען עס ווייטער נעמען האט מען עס דיר איבערגעגעבן. מכאן אמר בן עזאי, זאגט בן עזאי יעצט, פון דעם, דאס הייסט פון די בית אבטינס, פון די בית גרמי, די פון אלע וואס איך זעה אז למעשה מ'האט זיי אוועק געשטופט, מ'האט פרובירט צו ברענגען פון אלכסנדר שבמצרים, למעשה איז נישט געלונגען, האט מען זיי געדארפט צוריק ארויף ברענגען, מ'האט זיי געדארפט אפילו מער צאלן, זעה איך פון דא בשמך יקראוך ובמקומך יושיבוך. א מענטש צייט ווילאנג ס'איז דיין צייט מ'עט דיך רופן, קיינער קען גארנישט צונעמען פון דיך, ובמקומך יושיבוך, מ'עט דיך אריינלייגן אויף דיין פלאץ, וואס איז דיך באשערט, וואס פון אויבן באשטימט פאר דיך, דאס האסטו אייביג באקומען, ומשלך יתנו לך, און פון דיינס עט מען דיר געבן. א מענטש האט א געוויסע amount, וואס איז זיין פרנסה, וויפיל ער גייט קענען באקומען, קיינער קען נישט צונעמען פון דעם, קיינער קען נישט צולייגן פון דעם, וואס איז דיינס ומשלך יתנו לך, וואס מען האט דיך באשערט, דאס העסטו באקומען. אין אדם נוגע במוכן לחבירו, זאלסטו וויסן, א מענטש קען קיינמאל נישט צוכאפן א זאך פון א צווייטן. א זאך וואס איז דיין חבר'ס, דאס איז זיינס. דו קענסט קיינמאל נישט צונעמען פון יענעם. דיין competition קען נישט צונעמען, דיין חבר קען נישט צונעמען, דיינס איז דיינס און קיינער קען זיך נישט רוקן דערפון. ואין מלכות נוגעת בחברתה. איין מלכות עט נישט אריינגיין אין די אנדערע צייט פון זיין חבר. דאס הייסט אז ס'דא א צייט ווען די מלכות דארף זיך ענדיגן, די נייע דארף זיך אנהייבן, עט עס ענדיגן ביז צום לעצטן מינוט, און די נייע עט נישט אנהייבן א מינוט פארדעם און נישט א מינוט שפעטער, ואין מלכות נוגעת בחברתה אפילו כמלא נימא, אפילו אזוי דין ווי א האר, אלעס האט א חשבון, יעדע זאך איז באשערט פון אויבן, קיינער קען נישט צולייגן, קיינער קען נישט צונעמען, ואין מלכות נוגעת בחברתה אפילו כמלוא נימא.